Ахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы, иахьа даҳҭоуп асас, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Валентин Коӷониа. Валентин Асҭамыр-иԥа, ухаҵкы. Ҳара иахьа интерес иҳамоу аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа. Убри атема, иара азҵаарақәа, нас уи шудыруа еиԥш, зынӡа иҭбааӡоуп, аха ҳамч зықәхо зҵаарақәак убарҭ ҳрылацәажәап. Уара, абра иқәуп ашәҟәы, актәи атомгьы убри уара еизукахьаз, иануҵаз, иҭуҵаахьаз рыла иануп. Сара убраҟа интересс исымоуп зегьы, мифологиатә поезиа, бзазаратә поезиа, аҟәа аҭәҳәақәа, зегьы-зегьы интересуп, аха раԥхьа иргыланы сазҵаар сҭахуп, абри аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа ишԥаҿиоз, избан акәзар, ҳара иахьатәи ҳаԥсҭазаара уахәаԥшуазар, есымша гәаҟрак ыҟоуп, есымша рыцҳарак ауп, ауаа еилахоуп, акы иашьҭоуп, аха ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа ҿион, ада ԥсыхәа рымамзу. Ажәлар жәларны ианыҟала, иины ари адунеи ианықәла аахыс, дара ихәыцуеит, дара гәжәажәоит, дара иччоит, игәырӷьоит. Иахьа уахеитәи рыԥсҭазаара иахылҿиаауеит аҿаԥыцтә рҿиамҭа. Ани афольклор иара ажәа ахаҭа жәлар рҟәыӷара шаанаго еиԥш, ажәлар зқьышықәсала изнысхьоу амҩаҿы ишьҭыркааз аҟәышра, аԥышәара, агәаҟра, агәеизҳара хҭысқәа зегьы згәылазыгӡо, абри нас фольклор ҳәа ҳзышьҭоу, аԥсуа жәларгьы ҳәара аҭахума, ари адунеи аҿы дара адоуҳатә культура рлагала ӷәӷәаны иаларгалеит, уи еиуеиԥшым ажанрқәа рҿы. Мифқәа роума, алакәқәа роума, ҽакы, ҽакы. Еилыскааит, Валентин Асҭамыр-иԥа, сазҵаауеит убыс, уара абри ушԥаалагеи, аҿаԥыцтә рҿиамҭақәа реизгара? Ахәыҷраҿы ус иҟоуп, абри иршанхагоу, иџьашьахәу, еснагь ахәыҷы дыхнахуеит, дхьанарԥшуеит. Иара уажәгьы сахьааихьоу ижәбо ауп, иџьашьахәу, иршанхагоу ауп сара сызтәызтәуа. Уи асахьаркыратә литература санаԥхьо, абри афольклор иалаҟоуп убарҭ аҟазшьақәа, ирылаҟоуп иршанхагоу, иџьашьахәу, иарбан жанрзаалакгьы, алакә аҿы, амиф аҿы, седрума, иара ашәақәа рҿы, ажәаԥҟақәа рҿы уҳәа убас егьырҭгьы. Егьыс профессионалла фольклорҭҵаара сышԥалагеи ҳәа уҵаауазар, уи нас ауниверситет аҿы саннеи, сырҵаҩы, фольклор исзаԥхьоз Сергеи Лад-иԥа Зыхәба ԥсаҭа лаша, иара иоуп сымҩахызгаз уахь. Уи, ҳәарада, иара бзиа думбар ҟалаӡомызт, убас еиԥш иҟаз рҵаҩын. Уара, Валентин Асҭамыр-иԥа, ус ажанрқәа акрузалкаауама, ҭҵааҩык иаҳасабала аԥсуа фольклор аҿы? Сара гәыбылрала ажанрқәа зегь сзеиԥшуп, аха хаҭала иҭысҵаауа абри ашәақәеи апоезиатә рҿиамҭақәеи роуп. Вот, уи нас ашәақәа рыла салагеит, нас иаҳа егьи ашәаны ирымҳәо ажанрқәагьы сара стәала исымпыҵасхалт. Сара убра даараӡа интересс исымоуп, иара зегь реиҳагьы ирҿиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, сҩашьо сыздырам, абри ҳҳәап ашәарыцара ашәақәа. Уа убас еиԥш иҟоуп, уи дара ашәарыцаҩцәа дара рхатәы бызшәа ԥырҵон, избан акәзар, анцәахаҵара рыланы, анцәахаҵара ҳәа рынцәахәқәа ирызхәыцуан, иманшәалахарц, абри лаԥшык иамкырц азыҳәан дара рбызшәала еицәажәон. Убарҭ ажәақәа ирылху рацәоуп, ҳәарада, аха уа иҟоуп иџьашьахәу ажәақәа, иахьа иаҳамҳәо, зегьы-зегьы акака рызкуп. Абра акы сузаԥхьар сҭахуп, абри нас иаҳзеиҭоуҳәар, иҳаилуркаарц, ажәақәа роума, ас изышьақәгылоу, аиаргь ашәа ахьӡуп. Аиаргь, нас, изусҭцәагьы ҳауҳәозар акәхап, каҵәарацыԥхьаӡа Ҭамҳа аиҿажьуп, Каҵәарацыԥхьаӡа аиркьшәа ҳәарҭоуп. Шәарах ссазар, цәа ԥхьаӡароуп. Мышәызаргьы, мышәцәырҳароуп, мышәцәырҳароуп. Ишԥаиашоу, мышәцәырҳароуп. Ҳәа дузаргьы, ауԥцәа цламҳәоуп, шьа бызҭазаргьы, быркьыцркьоуп, ҽацәӡазаргьы, 15, 16 ахауп, шәарах шәпазар, аҭамҳа иҿажьуп, Ажәеиԥшьаа рҭаца уаха дааргауеит, аҵаул чара имоуп, ҳара абчараҳцәагьы уаха ҳнаԥхьауп, Ажәеиԥшьаа ҳахәаԥшырц иҟазар, уаха аҿанӡа ҳарҭаауеит. Сгәанала, Валентин, ухаҵкы, араҟа убри ирацәаӡаны иаҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иаанарԥшуа рацәаӡоуп ҳәа, афилософиа, абри аҽаԥсытә рҿиамҭа афилософиа рацәаӡаны иаҵанакуеит абраҟа. Ҳәарас иаҭахи, иаргь ари Ажәеиԥшьаа инеиҷыданы, абнеи ашәарахи, ашьхатәылеи дырхылаԥшхәуп. Иара нас, иаҳа афырхаҵарахь дыԥхьаӡоуп ҳәа соуп. Аибашьреи агәымшәарагьы дрынцәахәуп иара. Иус нагӡатәқәа иакым-ҩбам. Ара уажә ҳаззыӡырҩыз аҿы иара хыла абри ашәарах, абни ашәарах ирынцәахәык иаҳасабалоуп иӡбахә шҳәо. Ари нас Ажәеиԥшьаа рашәа, ари мифологиатә ашәоуп. Иара ахы инаркны аҵыхәанӡа амифологиатә шьаҭақәа рыла иҭалаҳауп иара. Ари ашәа ашәарыцацәа изырҳәо еилкаау усуп, ашәарыцараҿы иманшәалахарц. Амифологиатә дунеихәаԥшышьа шыҟоу усоуп, ашәарыцаҩцәа ирҿаҵахәхо абри Ажәеиԥшьаа иигахьоу, иифахьоу анаҩсан зыԥсы ҭеиҵаз адәы иқәу ашәарахқәа роуп. Убри аамҭазы ашәаҿы дара ииҳәоит, иимфац, иимҩыц иадимжьаларц, иифахьоу, ижәахьоу. Абри ажәа ҳадумжьалан ҳәа акәу, ҳадумыжьлан ҳәа акәу? Ҳадумжьалан. Ҳадумжьалан. Ҳамеижьаат ашәарах, избанзар, уажәы иҟоуп убри аҩыза асиужетқәа, мифологиатә сиужетқәа, Ажәеиԥшьаа дызлахәу, шәарыцаҩык Ажәеиԥшьаа иҿы днанагеит. Иара амиф ишаҳәо ала, Ажәеиԥшьаа дынхоит ашьхара аҩыҵаҿы, ус ҭеиҭԥшла иара дбыргуп, дышлоуп, ижакьагьы ашаара ишьҭасуа иҟоуп. Дахьнеиз, нас, чеиџьыка дахырԥхьалеит, ажәашәаҟьа имҵарҵеит. Ашәарыцаҩ иаҳәаз баҭыгны крифеит, крижәит, данцоз иаҳәызба ихашҭны дцеит. Ажәеиԥшьаа ус ианишьеит. Ушнеиуа, иҳәеит, абкы уанасшьоит, иуеиԥылоит, иҳәан. Иҵабыргыҵәҟьаны ашәарыцаҩ дышнеиуаз, аб ибан, деихсны ишьит. Ацәа хыхны еиҿыҟьо дышнеиуаз, ажәашәаҟьаҿ иаҳәызба ибеит. Аригьы иаҳәо убриоуп, Ажәеиԥшьаа иифахьоу, идикылахьоу ашәарах анаҩсаны абаҩқәа еикәырҳәны, ихьылабала данаслак, аԥсы ҭаланы ицоит ҳәа усоуп адунеи, амифологиатә дунеилкаара шыҟоу. Убри иаанагозма, Валентин Асҭамыр-иԥа, иара даара дырхылаԥшуан ҳәа, дреиҷаҳауан, Ажәеиԥшь иоуп, абри ус башак ушьыр ҟалаӡомызт, иҟами уаҟа иара ашәарыцара аԥҟарақәа, убри иаанарԥшуашәа сгәы иабоит сара, нас, иабалак уи хсыршамуа, иабалак аамҭа, иара аамҭа амоуп, убырҭқәа зегьы аҵанакуеит, ҳәарада, ус. Ашәарыцаҩцәа ажәытәан, иара уажәгьы уамакала иршьоит, ирзоит абри ашьхатәыла ацара иацу ақьабз, акәамаҵамақәа, аҵасқәа зегьы-зегьы. Уи, нас, ишабалак ашәарах ушьуа, ианабалак уеихсуа, хыԥхьаӡара рацәала иушьуа, ус иалдыршаӡом. Ажәеиԥшьаа иранашьоз акык-ҩбак роуп. Насгьы аамҭақәа ыҟоуп ушәарыцара анаҟало, ианыҟамло, ашәарыцаҩцәа урҭ аҵасқәа еиларгаӡом. Насгьы сара абри ажәақәа сызрыԥхьаз иҿаҳәап, 15-16 ахоуп ҳәа аниҳәо, ԥслаҳәзар, уи атәыҩақәа ракәхап, нас зегьы реиҳау зықәра неихьоу ҳәа акәхап. Быркьыцрыкьуп рҳәоит. Ари нас Жәеиԥшьаа рашәаҿы аԥхьан бзыԥхьаз аӡәгьы абри абна бызшәа алексика ирацәаны иагәылоуп ашәа. Иара ашәарах аӡбахә аниҳәо, инамаданы иҳәоит бна бызшәала иара иаанаго. Уажәы амшә акәзар, шьапҟьаҟьа ҳәа иашьҭоуп. Егьыс ашәақь азыҳәан азаԥ рҳәоит, уи нас, Иаанагои, нас, мшәызаргьы мшәцәырҳароуп ҳәа, нас, амшә аныршьлак ацәа закәызма изыршьуаз, убриоума ажәа иаҵанакуа? Хымԥада, Ажьы рфаӡомызт, ҳәарада. Хымԥада, уи азоуп, нас ани 15-16 ҳәа ахы зиҳәо, ани атәыҩаҿы ақәра анумбаало, арҟьарсҭақәа рҿы уи азоуп изиҳәо. Зегьы реиҳау акәхоит, да, 16 зхагылоу. Убри инаваргыланы, Валентин, ухаҵкы, даара интерес исымоуп убарҭ ажәақәа. Убра уара уҿы саԥхьон, ҳаныхәыҷыз ҳанаԥхьоз, сара лакәк еиԥш саԥхьон, исзеилкааӡомызт. Еилукаауазар, иаҳҳәап, аҳашша иқәыршшоуп ҳәа, аҳарџьаџьа иқәырџьаџьоуп ҳәа. Усҟан исыздырӡомызт аҳа захьӡу ахаҳә шакәыз, убри аҟынтәи ахаҳә ҟьаҟьа иқәырҟьаҟьоуп, ахаҳә џьаџьа иқәырџьаџьоуп ҳәа. Ари аматематика еиԥш иоуп, иудыруазароуп иаҵанакуа, убарҭ ажәақәа даара интересуп. Убарҭ ажәақәа, нас, уара ишуҳәаз еиԥш, ашәарыцара бызшәа ауп. Аха убри адагьы иара азеиԥш жәлар иаҵанакуа ажәақәа гәылоума абри? Иаҳҳәап, ауаа есымша ирҳәоз ашәарыцаҩ ииԥсахыз акәымкәа, иахьа иаҳцәыӡхьоу иҟоума убарҭ ажәақәа убра ирацәаны, насгьы дара разҟыс ирымоузеи? Уажәы Жәеиԥшьаа рашәақәа ртәы ҳалацәажәозар, убра иахьатәи аԥхьаҩ изымдыруаны иҟоу абна бызшәа лексикоуп. Егьирахь аҵакы еилукааратәы иҟоуп, урҭ аурысшәахьгьы еиҭагоуп, нас, зҵакы еилурго, семантикатә ҵакы еилкаауроуп. Ну, ажәар ҵакыс иамоу. Аха уи зегьы, уи нас иазыҟаҵо иоуп ҳәа зегьы уажәы аҳаҟьаҟьа, аҳашша, аҳаџьаџьа, урҭ нас унадыххылан. Убри иззыбҳәо, уи аҭәҳәақәа Аҭәҳәақәа ртәоума? Аҭәҳәақәа ртәоуп, абри алаԥш азыҳәаноуп изырҳәо, алаԥш. Алаԥш, абри ахаҳә ршша, ухы ҭасырҷаҷеит, уқәсҟәаҟәеит ҳәоуп ани аҭәҳәа ҟазҵо иззиҳәо. Еилыскааит, аиеи. Уи, аха нас уи иара уи иӡбома, хықәкыла убри азы иӡбома уи ажәа, мамзаргьы ҳбызшәа иалазу? Уи, умбои, ани аҭәҳәаҩ ииҳәо, ззиҳәо, ажәа амагиатә ҵакы амоуп ҳәа агәра ганы дыҟоуп. Убри аҟнытә аҭәҳәақәа, ари нас амагиатә поезиа иатәу жанроуп, алаԥш заахо обиектқәаны иҟоуп, иаҳҳәап, иԥшқараху, абынҽаҳәыс, аҽҵыс, ахәыҷы ԥшқа, еиҳарак убарҭ роуп алаԥш заахо. Убри аҟнытәи алаԥш иҟәыблааразы, амни ахаҳә уқәсыршашеит, ахаҳә рџьаџьа уҭасҟәаҟәоит ҳәа, усоуп нас ауаҩы игәра ганы даныҟоу иажәа. Аҳаш зырхәыхәозгьы уи акәхап, иҟәыбҩеит, аҽҵыс зырқьырқьырыз ҳәа, убри аблацәгьа, амчцәгьа. Аӡмах аӡыхьзтәыз, аӡыхь ӡбаазтәыз алаԥш. Усоуп. Убасҟак амч амоуп, аҳаӡ бзиа, аҳаӡ бзиа хәызтәыз алаԥшыцәгьа, аҳаӡ. Аҳаӡ, амни, ишысҳәаз еиԥш, иаӡоу, иԥшқарахоуп алаԥш, еиҳарак алаԥш заахо. Убри аҟнытә ара зны-зынла аҳаҷҷа рҳәоит, зны-зынла аҳарџьаџьа, зны-зынла аҳаӡ рҳәоит алаԥш заахо. Уи ауп ара изцәырҵыз ари ажәа. Ҽакгьы иуасҳәахьеит ҳәа сауп, уара убра иааугоит, ӡиуауа, ӡиуауа, ӡари қәақәа маркалдышь, уи зегьы иаҳдыруоуп. Убас уҳәоит, Чурсин иҿы, убри иаанагоит Маргарита Красная ҳәа, мыркалдышь акәхап узҿу, Џьанашь иҿы, абырлаша, вода жемчужная ҳәа. Аиеи, уара убас угәы иаанагоит, усоума, мамзаргьы иахьынӡаиашоу ҳәа ушԥахәыцуеи? Сара исгәаԥхеит Маргаритка Красная. Ижәымбои, абри ақьабзтә поезиа зны-зынла иалақәоу ажәақәа аилкаара оумакала ицәгьоуп, насгьы дара ажәлар иара зҳәо дыршақә иандырмаӡо ыҟоуп, атәым ажәақәа аналарҵо ыҟоуп. Атәым ажәақәа ҳара иаҳтәым. Аиеи, ҳара иаҳтәым, абри аршышра ашәа аҟны иҟоуп абри ажәақәа, ои, аатлар, аатларчоуп ҳәа. Аи, атларчоуп, нас ашәаны, аршышра ашәа, аиеи, ара нас уажәы ажәақәа атлар, атларчоуп ҳәа иаԥсышәа ажәақәаӡам, ари наҟынтәи иабантәи иаагоу? Иаагоуп, ауаԥсаа ирҿыгоу ажәоуп, атлар, едлар иаанаго аҭауадоуп. Аҭауад. Аиеи, егьи нас, едлар. Чопа ҳәа иҟоу цопа, абри абриоуп ҳәа иалкааны изакәу ҳәара цәгьоуп, аха аҟарачқәеи абалҟарцәеи рҿы адыд иамацәыс идрыцәахәны дцәыргоуп. Изысҳәо, егьырҭ ажанрқәа рҿгьы, уажә иаҳҳәап, азар ашәа. Азаррагьы ажәа иаԥсышәаӡам, аригьы. Аҽы ашәақәа ршәны ашәа анырҳәоз аԥсраҿы. Абри аԥсхәарақәа раан инарыгӡоз ашәоуп. Аԥсраҿы акәзу, аԥсхәраҿы акәзу? Аԥсхәраҿы. Аԥсхәраҿы. Аԥсхәрақәа рҿы уи мыш 40 ашықәса аан еиҳарак азар ашәа нарыгӡон. Аригьы ажәа азар иаԥсышәаӡам, ауаԥс бызшәала ашәа аанагоит. Егьырҭ ажанрқәа рҿгьы иакым, ҩбам, ирацәам атәым ажәақәа. Уажә иаҳҳәап, алирикатә ашәақәа рҿы иҟоуп абри аҩыза аҭыԥҳа нас лҭеиҭыԥш, лцәа-цәичара ажәа анахырҳәаауа, иаҳҳәап, лара ажәлар ус иҟоуп, абри нас аӡӷаб данеилаҳәо, хәыҷык ацәахтра пату ақәырҵом убри аҟнытә, леилаҳәашьа амода мыцхәы ихҭакны ианыҟоума, алаф ахрымҳәаар ауӡом, лтуфли шкәакәа шьынтиклар еиԥка ҳәа ус иҟоуп. Уажәы ашьынтиклар еиԥка иахьатәи ауаҩы иазҵаар, аԥхьаҩ изеилымкаар ҟалоит. Ари ажәа, ашьыкьлар, ашьынтиклар, аԥсуаа рхы иадырхәо афранцыз ажәоуп, Шентеклер. 18-тәи ашәышықәсазы ицәырҵыз аиԥка амодоуп, аӡараҿы иҭырҟҟаны, иҭшәаны иҟоуп, арахь ашьаргәацә анаҩсан иҭбааны. Аха уажәы аԥсуа жәлар ари ажәа барԥыхьашәеи ҳәа уҵаауазар, ажәлар рылаԥш ҵаруп, хара иԥшуеит. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы Урыстәыла иқәыргылан афранцыз драматург Эдмон Ростан ҳәа ипиеса Шантеклер ахьӡуп. Иара Шантеклер ажәа арбаӷь ауп иаанаго. Абри аспектакль анықәдыргыла аамышьҭахь амода еиҭа цәырҵит. Уи ахыԥша цәқәырԥа Аԥсны имаакәа иҟам, убри азоуп. Еилыскааит. Уахь ҳаниас, Валентин, ухаҵкы сазҵаар сҭахуп. Сан илҳәо саҳахьеит, абри сабду лаб данныҳәоз, абри абас ихырсны, астрелкақәа рымҳәо, ахыцқәа абас иргылон, алада-ҩада, дада-дада ҳәа дныҳәон, аԥсабара иныҳәон. Убасшәа ианеиҭалҳәоз сгәы иабеит, абри Аԥсны ҳәа акәымкәа, адунеи зегьы адгьыл иакәшан иаауа абри амч абас адунеи зегьы еибаркны иныҳәозшәа. Убри уара џьаракыр игәоуҭахьоума? Сара убас игәасҭеит, абри иоума ҳәа сҵааит. Ҳҳәап, уажәы иуҳәаз, егьырҭ ажәларқәа ртәгьы иахәаԥшуан, ҳәарада, рныҳәарақәа рҿоума, рхәыцрақәа рҿы иаҟазар акәхарын урҭгьы. Ҳара Кавказтәи адунеи ажәларқәа еицырзеиԥшу аҵасқәа, ақьабзқәа рымоуп, хадарала урҭ еиқәҿырҭуеит. Абра иаҳҳәо, ҳазлацәажәо апоезиагьы акырџьара еизааигәоуп, еиԥшуп, еилысны иҟоуп. Аныҳәарақәа ракәзаргьы, ус, уажә хаҭала ари иззыбҳәаз аныҳәара атәы нас шәа исыздырам, аха Уи џьаргьы самыԥхьаӡац, абри сан илҳәеит, абри ааԥын анырныҳәоз аума, ааԥын аныҳәарак ыҟан, уажәы саргьы цқьа исгәалашәом, абри аԥсабара иныҳәон иара, нас рхәы рыԥхьа ҟарҵон, аԥсабара иацыз агыгшәыг роума, абгахәыҷы ааиуама хыхьынтә, убри амхырҭақәа роума, абас ианыҳәоз, абас алабақәеи акы аирсон, ҩба еихырсны иҟаиҵон, амнахьгьы хы хан, абрахьгьы, сиаала-даҩада ҳәа, амраҭашәара, амрагылара ҳәа даныҳәон, лҳәеит. Лцәажәашьаҿ иаҵызбааит абри адунеи зегьы абри ицоз аныҳәара адгьыл иакәшаны иаар ҟалон, убасшәа игәасҭеит. Аиеи, нас аныҳәаҩ адунеи абыркыра зегьы ихаҿы иааганоуп дышныҳәо, насгьы ааԥын ианныҳәоз, изымҵаныҳәоз, абри ажәла акаԥсара иалагаанӡа адгьылқәа аарыхра, абарақьаҭра анцәахәы Џьаџьа лыхьӡала иныҳәон, иныҳәозгьы бырг лакәын, нас ԥҳәыс бырг цқьа, нас ураҭагалан аҽаҩра беиа аныҟалалак аамышьҭахь, дырҩегьых аԥсабара ирнаҭаз аҽаҩра ракака ааганы, ашә иқәҵаны, ҭабуп ҳәа ларҳәон Џьаџьа. Абри абзазаратә поезиа еилукаауеит ҵакыс ирымоу, изызку. Аха иҟоуп убас еиԥш ицәырҵуеит афырхацәа, убырҭ рцәырҵшьагьы арахь иаҳа иааигәоу ракәзар, убырҭ ауаа зынӡагьы, нас, иахьатәи ҳаамҭала ифырхацәан иҟалозу сыздырам, аха усҟан ажәлар ишьҭырԥаауеит, ҳҳәап, инаскьоит, иаҳҳәап, Абрыскьыл итәы, абри абас маӡас иаҵоузеи, ҵакыс иамоузеи, абри иара дфырхаҵан, насгьы зегь реиҳа ихадароузеи убри Абрыскьыл изку аепос аҿы? Уажәы аԥсуаа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭаҿы Сасрыҟәеи Абрыскьыли ирызку ахаҿсахьақәа иаарылыҳәҳәақәо иреиуоуп. Ҵабыргыҵәҟьаны Сасрыҟәа иаҳа днасҭхоуп, ажәытәра дагәыласуп иаҳа. Абрыскьыл иаҳа арахь класслатәи ауаажәларра анышьақәгыла ииз хаҿсахьоуп. Сасрыҟәа дзеибашьуа амифологиатә хаҿсахьақәа ракәзар, адауцәа иаҳҳәап, иаҳарак. Абрыскьыл асоциалтә еиҟарамра, нас аԥсадгьыл ахьыԥшымреи ахақәиҭреи дырхаҿырбагоуп. Убри азоуп, игәашәҭазар, Сасрыҟәа дҭахеит. Абрыскьыл иакәзар, ажәлар дҭадмырхаӡеит, уи ес ииуа дрыциуа, ес иԥсуа дрыцԥсуа, усоуп ажәлар рхаҿы дшаарго, избанзар, абри ахьыԥшымреи ахақәиҭреи ажәлар еснагь рцәа иалоу, ршьа иалоу, ахаан ирызкамыжьуа ҟазшьоуп. Убри аҟнытә игәашәҭазар, иара иахьатәи ҳаамҭазы, иахьатәи ҳхақәиҭра Аԥсынра иамоу, иахаҿырбагоу Владислав иоуп. Владиславгьы убри Абрыскьыл иеиԥш, ес ииуа дрыциуа, ес иԥсуа дрыцԥсуа, ԥсра зқәым иакәны абасоуп ажәлар, убри аҟнытә ажәлар дзырымшьо уи азоуп, избанзар, ахақәиҭра уи ҽакы иатәӡам, уи ԥсраӡар акәӡам ҳәа ус, усоуп. Нас уажәы хшыҩҵакык сзаауртит, Валентин, ухаҵкы, сара сазхәыцуан, избан иара ихараӡаны џьара дызҭаҿаҳәо ҳәа, дыршьӡом, насгьы инагӡангьы, дааигәангьы изнеиӡом. Арӡынбагьы дахьышьҭоу хаҳә дуӡӡа, аӡәгьы инапы мнаӡартә еиԥш, убри акгьы азимуртә еиԥш инышәнап. Убри азоума, нас, џьара ихараны дызҭаҿаҳәоу? Иахьанӡа сазымхәыцӡацызт Абрыскьыл аӡәгьы диламкьысырц, дырзымшьырц азыҳәан. Хымԥада, Абрыскьыл дыҟоуп, иԥсы ҭоуп, иара иҿанеира мариам ҳәа усоуп ажәлар рхаҿы дааган дшыҟоу, насгьы ишьҭалан ҳәагәыжь аҽадақәа рыла реидара рыманы, ҳаԥы иҭаланы иара иахь акыр инаскьахьеит, аха са сахь шәмааин, заҟа шәааиуа наҟ снаскьоит ҳәа, аха иара зҵаарас ириҭаз, иҟоузеи Аԥсны? Ҭынчроума, аӷацәа рыбжьы дыргома ҳәа, шәымбои, гәыҵхас имоу дырҩегьых иԥсадгьыл Аԥсынра хьыԥшымра аманы, ахақәиҭра аманы аҟазаароуп. Ари асимволра аҵаны иҟоуп, хымԥада. Раԥхьаӡа иргылан абри азҵаара аҭак абыржәы схаҿы иааит иануҳәа, иҭабуп идуӡӡаны уи азыҳәан. Ари Сасрыҟәа уи уаҟа нас усҟан даҽакала ари асоциалтә еиҟарамрақәа егьиқәа раҵкыс иара ифырхаҵарақәа ракәын, аха убра иҟоуп џьара ҭыԥк сгәалашәоит, аҵыхәтәан иԥсымҭа аламҭалазоуп ҳәа соуп, имиц аласбақәа рышәбжьы иаҳауеит, имиц ахәыҷгьы, аҳҭыԥҳәыс лхәыҷгьы имиц урҭ дрыҵаҟьо. Убри иаҿатә иааиуаз акәхарын, иара ушьҭа дықәҵыр акәын, аха убри иаҳаит иара. Сасрыҟәагьы Абрыскьылгьы арҭ, наукатә бызшәала иуҳәозар, культуратә фырхацәоуп. Культуратә фырхацәа. Нарҭаа репос аҿы Сасрыҟәа, нас, амца иргьежьит, ажәлар ириҭеит. Адуцәа, Дауд иҭаирхеит. Агәылшьап, аӡы аанкыланы измаз ахы иақәиҭитәит. Абарҭ ахҭысқәа, хымԥада, ирҳәоит иара адемиург ҳәа ззырҳәоз шиакәыз, аԥсраӡра шиқәым. Егьыс аепос иаланагалаз ахәҭақәагьы ыҟоуп, алакә аҟынтә иааз, уажәы, аиеи, уажәы ари нас алакә иазааигәоуп, аха амифтә шьаҭамоуп, зегь акоуп, абри иџьашьахәы ишаноу, аепос иара афольклортә рҿиамҭа еснагь иацуп, да, абраагьы уиоуп, агьамагьы еснагь изамоу иара, ала, имиц аласбақәа аҷыхә-ҷыхәҳәа ишуеит анырбалак, аԥсҭазаара ҿыцк ишаноу ак шаҟалаша, аԥсҭазаараҿы даҟьа ҿыцк шаатыша агәҩара узнарҵысуа иҟоуп. Даара интересуп. Сасрыҟәа Абрыскьыл угозар, нас, Сасрыҟәа итема уи Кавказ ажәларқәа ирзеиԥшуп. Абрыскьыл иаҳа егьырҭ ажәларқәа ирымам еиԥшуп иаҳа. Иҟоума ус абри аԥсуа фольклор аҿы мацара иҟоу асиужетқәа, афырхацәа, ажәабжьқәа иаҳа? Ажәлар зашәахә рҳәаз Ԥшькьаҿ-иԥа Манча хаҵа, хымԥада даԥсыуоуп, Инна-ԥҳа Кьагәа, хымԥада даԥсыуоуп, Џыр-иԥа Данаҟаи даԥсыуоуп, аха уажәы Абрыскьыл итәы ҳгозар, хымԥада Абрыскьыл ишьашәало ахаҿсахьақәа егьырҭ Кавказтәи ажәларқәагьы ирымоуп, ақырҭқәа ирымоуп. Дара иртәны. Уажә иара уи, нас, абри ажәытә Бырзентәылатәи амиф Прометеи изку иашьашәаланоуп, нас, аҵарауаа шахәаԥшуа ус егьыҟоуп, иара зехьынџьара афырхаҵа иҿаҳәара, иҭаҿаҳәара, аҳаԥы иҭаҿаҳәара амотив ыҟоуп. Аха Абрыскьыл нас ҳадаҳтәуп аԥсуаа. Еилыскааит. Уажәы даҽа темак ахь аиасра ахьынӡаиашоу сыздырам, аха иаҳҳәап, даара ирацәоуп, абзиабаратә ашәақәа ҳамоуп ҳара, ажәа ԥшӡақәа ҳамоуп, аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи еибырҳәақәо. Аха иҟоуп иԥшӡаны ухы иаурхәартә, аха џьарамзар џьара исымбеит абри аԥҳәыс лхаҵа лыԥшәма дахьылџьабо, амыткәма ахьылҳәо, ус изыҟоузеи? Ну, ашьхаруа жәларқәа иара аԥсуаа гәахь иналаҵаны ирымоуп абри апатриархалтә, ажәытә патриархалтә уаажәларра аҟынтә иаауа аҽынкылара аҵас. Аҽынкылара аҵас уи нас аҭыԥҳаи аҷкәыни еснагь аҳәаа рымоуп аԥсуаа рҿы. Аҽынкылара аҵас иаҵанакуа убри ауп, анхәеи абхәеи рҿы аҭаца лымцәажәара, хаҵеи ԥҳәыси, ани аби рҿы реиццәырымҵра уҳәа убас ирацәаӡоуп, ахаҵа иԥшәма диԥхар имҵәуара, аԥҳәыс лхаҵа длыԥхар дылҵәуаӡом, уимоу. Избан, Валентин, ухаҵкы, ирзынамыгӡар ҳәа ишәома? Избанзар, сымш, сыҵых, сылашара рҳәар ҟалон, араҟа даныԥсы ирҳәар ҟалаӡом. Уигьы аԥсуаа рҿы абри ауаҩы ицәаныррақәа рацәак иаартны ирҳәомызт аԥсуа жәлар рпоезиаҿы, абзиабаратә лирика имаҷноуп аҭыԥ шааннакыло, имаҷны уажә иаҳҳәап, Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы, уажә аурысқәа рҿы ишыҟоу еиԥш, гәаартыла, гәыхтыла аҭыԥҳа лацәажәара, мамзаргьы аӡӷаб аҷкәын иахь лгәаартны ацәажәара, шамахамзар, аҭыԥ амаӡам. Аԥсуаа рҿы ишыҟоу лаф ҳасабла аҷкәын диацәажәоит, иара аҷкәын иакәзаргьы уажә иаҳҳәап, сымш, сыҵых, сылашара, сшьақар конфеҭ, сыхаара, сыбла ҭшаша, сыџьымшь ҟьаҟьа, сааигәа баагры, сара сбырс иҳәоит. Вот, лара лакәзар, ажәала мыцхәы сурҽхәаӡеит, угәы иҭаз аиаша умҳәаӡеит, ажәа мыцхәы арџьара иатәуп, ажәа мыцхәы арџьара иатәуп ҳәа нас. Иара маахыр еиԥш быблақәа хрыжь-хрыжьып ҳәа бажәақәа иаҵашьыцуа дәықәлацәа ҳәа. Абри аҩыза адиалог ҳасабла ауп апоезиа ишанырԥшу. Аха егьыс инарҵауланы, иаахҵәаны уи аҩыза ыҟаӡам. Иҟаӡам. Уи азоуп ани аԥсрақәа раангьы ахаҵа, мамзаргьы аԥҳәыс ихәыҷы, рхәыҷқәа рҵәыуара аҭыԥ амаӡам, нас ари Мушьни Лашәриа уи аҵыхәала ажәеинраала иҩит, еицырдыруа «Аҵыхәтәантәи агәыӡра» ҳәа. Аԥҳәыс, ахаҵа иԥҳәыс даныԥсы, аҵәыуара азин имаӡам, аха уахынла днеины уи дсызҵаароуп. Рхахәы иҳәоит, аиеи, нас илахь дагәӡуеит, аиеи. Аиеи, уи зегьы, ҳәарада, еилыскааит. Аха ҳаиасыр сҭахуп ахәыҷқәа ртемахь, избан акәзар, Валентин Асҭамыр-иԥа, ҳара абри зегьы-зегьы аҿаԥыцтә рҿиамҭа зегьы ажәлар ирҳәон, еиҭарҳәон, аха зегьы раԥхьа иргылан ахәыҷқәа ракәын изтәыз, ахәыҷқәа ӡырҩуан, ираҳауан, иааӡон рыхшыҩ, ражәа, рдунеихәаԥшышьа. Ҳәарада, иара ахәыҷқәа ирызку атемагьы рҿиоуп ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭаҿы. Даара ирҿиоуп, нас уаҟа ан илҳәоит, ахәыҷы агарашәа лҳәоит. Раԥхьа иргылан иаҳҳәозар агара. Убырҭқәа зегьы агараҟны ҳнеиаанӡагь иара абри ахәыҷы иахьа иаҳаӡом убри. Иахьа амультфильмқәа дрыхәаԥшуеит. Уара убри ушԥахәаԥшуеи? Аԥсуа хәыҷы даԥсуаны, дламысны, иааӡараҿы аиҳарак зыӡбуаз ажәлар ражәоуп, ажәлар рҿаԥыцтә ажәоуп. Дины ахәыҷы абри адунеи блахкыда даныхәаԥш инаркны ицын ажәлар ражәа. Уажәы иахьа нас агарақәа, агаранҵара, гарала ааӡара, шамахамзар инаскьахьеит. Аха агарала игарлаз уи ан лгарашәа еиҳаракәын. Иҟоуп анацәа иаԥырҵаз ахәыҷқәа, анацәа рпоезиа ҳәа. Уи агарашәақәа рымацара ракәӡам, ахәыҷы жьжьагақәа. Вот, ахәыҷы дангарахлак ашьҭахь дыжьжьатәуп, инацәкьарақәа рыхәмартәуп, дырччатәуп, убри зегьы-зегьы асахьаркыратә ажәалоуп иара ан ишыналыгӡоз. Анаҩсаны, ҳәара аҭахума, дара ахәыҷқәа рхаҭақәа иаԥырҵоз апоезиагьы ыҟоуп. Иашаны. Ажәа рыхәмаррақәа, нас абри агәыԥжәагақәа, уажәы иаҳҳәап, иаҳҳәозар, дара абри иахьӡузеи, агәыԥжәагақәа убыс иҟоуп, ацыбжьыҟақәа рыла ихыркны иҟоуп, аллитерациа ҳасабла. Уажә иаҳҳәап, т-и л-и рыла иҟоу агәыԥжәага. Тон, Тон, Харитон, хыла дасит абетон, чуанк азна макарон, тәаны ихала ифалон, имгәагь пахәӡа иҟанаҵон ҳәа. Аиеи, мамзаргьы Л, Ҳ, А рыла иҟаз. Сара сықәтәан алаҳа, уа дызбеит сара ҿаҳа, ҿысҭын, ҿысҭын илмаҳаит, лаҳак сыршәын илҳаҳаит. Аригьы. Ари ахәыҷқәа ирцәыцәгьаз ашьҭыбжьқәа аладырҵацгьы. Ари егьа абзгьы ԥҽыгоуп иара. Валентин, ухаҵкы, сара ушәҟәаҿы избахьеит, џьаргьы уаҳа исԥыхьамшәаӡац абри ахыԥхьаӡаратә «Ԥсыр иҵыхазага» сгәалашәоит, абри интересс исымоуп, убри ҳзалацәажәо, иугәалашәома иара? Ишԥасгәаламшәо? Иабануҵеи насгьы? Ари нас Мықә ақыҭа бигәаак дырҭацан, Венера Џьынџьал-ԥҳа. Убри лҿы ианысҵеит иара абри ахыԥхьаӡарақәа рыхьӡыртәра ҳәа азуҳәар ҟалоит иара. Ҩыџьаны ауп ишынарыгӡо иара, ҩыџьаны. Аӡәы хыԥхьаӡарақәа иҳәоит, егьи хыԥхьаӡарақәа хьӡиртәуеит. Ахыԥхьаӡарақәа сесҳәалар ҟалоит. Иаҳҳәап, акы инаркны 20-нӡа. Ара ажәа рццакрагьы ыҟоуп. Ара иҟоуп ахыԥхьаӡарақәа дырҵарагьы, иҟоуп аматематикатә хшыҩзцарагьы аус адулара ыҟоуп. Ахәыҷқәа. Аиеи, уажә иаҳҳәап, ҳара. Иаҳҳәап, акы. Бак, сак. Ҩба. Быҩба, сыҩба, бак, сак. Хԥа. Быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. Ԥшьба. Быԥшьба, сыԥшьба, быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. Хәба. Быхәба, сыхәба, быԥшьба, сыԥшьба, быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. Фба. Быфба, сыфба, быхәба, сыхәба, быԥшьба, сыԥшьба, быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. Быжьба. Быбжьба, сыбжьба, быфба, сыфба, быхәба, сыхәба, быԥшьба, сыԥшьба, быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. Ааба. Бааба, сааба, быҩба, сыҩба, быфба, сыфба, быхәба, сыхәба, быԥшьба, сыԥшьба, быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. Жәба. Быжәба, сыжәба, бааба, сааба, быбжьба, сыбжьба, быфба, сыфба, быхәба, сыхәба, быԥшьба, сыԥшьба, быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. Жәаба. Быжәаба, сыжәаба, быжәба, сыжәба, бааба, сааба, быбжьба, сыбжьба, быфба, сыфба, быхәба, сыхәба, быԥшьба, сыԥшьба, быхԥа, сыхԥа, быҩба, сыҩба, бак, сак. 11. 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәымҵарах, ԥсыр иҵыхәазага. 12. 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәыԥсынҵарах, ԥсыр иҵыхәазага. 13. 13 ҵәцәа, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәымҵарах, ԥсыр иҵыхәазага. Мамоу, 14. 14 дыршьит, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәыԥсынҵарах, ԥсыр иҵыхәазага. 15. 15 дырхәит, 14 дыршьит, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәымҵынрах, ԥсыр иҵыхәазага. 16. 16 дырфеит, 15 дырхәит, 14 дыршьит, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәыԥсынҵрах, ԥсыр иҵыхәазага. 17. 17 дыржьеит, 16 дырфеит, 15 дырхәит, 14 дыршьит, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәыԥсынҵрах, ԥсыр иҵыхәазага. 18. 18 дыдрааит, 17 дыржьеит, 16 дырфеит, 15 дырхәит, 14 дыршьит, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәыԥсынҵрах, ԥсыр иҵыхәазага. 19. 19 дырзеит, 18 дыдрааит, 17 дыржьеит, 16 дырфеит, 15 дырхәит, 14 дыршьит, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәыԥсынҵрах, ԥсыр иҵыхәазага. 20. 20 дыржәеит, 19 дырзеит, 18 дыдрааит, 17 дыржьеит, 16 дырфеит, 15 дырхәит, 14 дыршьит, 13 рхала, 12 ҵәцәа, 11 ԥсала, лаҳәа 10, жәԥынҳәыла, ааԥынҳәыла, фыр ишәҵыхәа шәыԥсынҵрах, ԥсыр иҵыхәазага. Унан, Валентин, ухаҵкы, сара снацәкьарақәа схы иамырхәакәа ари сҽеиларкыр ҟалон ахыԥхьаӡарақәа, ари зегьы ас ишԥагәнукылеи? Абри ахәыҷы ихшыҩ цҳафыруа абри зегьы гәникылон, усоума? Ахәыҷы, аиҵбыратәи акласс ахәыҷы еиндаҭланы ирҳәоз жәархәмарран, хыԥхьаӡара ахьӡыртәран. Ари зҳәаз ахәыҷы ашкол ахь дцар, ари ҳәарада, иаразнак аҵара ибзианы аҵара далагон. Акы ибз ԥнаҽуеит, ҩба ихыԥхьаӡаратә жәар арҭбаауеит, иматематикатә хшыҩзцара арцыхцыхуеит. Валентин Асҭамыр-иԥа, абри ахәыҷтәы ргарашәақәа, анлашәақәа рахьынтәи ахәыҷы изку ихадоу ҳәа иԥхьаӡо ыҟоума, иаҳа ижәытәиу ҳәа ыҟоума, ирацәоума дара, убри ишԥаҟоу? Хымԥада, гарашәақәа еиуеиԥшым аепохақәа, аамҭақәа раан абри аԥсҭазаараҿы, ауаҩы ишьақәгылараҿы хадара злаз, хныҟәгагас иҟаз аҭагылазаашьақәа, азанааҭқәа инарҷыданы, агарашәақәагьы рҵакы рҽырԥсахуан. Уажә ажәытәтәи агарақәа рҿы ахәыҷы ан згарала дҵысуа, лаԥхьаҟа дылԥарцы шылҭаху дшәарыцаҩны, дыбназаҩны, Нарҭаа дреиԥшны усоуп дылбарц шылҭаху. Арҭ ажәақәа, Нарҭаа ршьамхы ушьамххап, Нарҭаа ргәаҵәа угәаҵәахап ҳәа лажәа иалаҵаны илырҳәоит. Аха анаҩстәи аепохақәа раан еиҳа аҵара ус ажәлар ианазааи, аҵара ус анахҭарк, ҳәара аҭахума, игара хәыҷы изыҳәан ан илыдылкыло аҵарамш иоуны дҟаларц, идунеихәаԥшра ҭбаахарц, дуаҩ духарц, агалстук зхо иакәны дҟаларц, усоуп ишанырԥшу. Анаҩстәи агарақәа иҵегь ҳәара аҭахума, ҳҳәап, дусуҩны, ҳҳәап, рацәыҵхаҩны дҟаларц, усгьы. Уаб еиԥш, Баграт Шьынқәба-иҿы. Уаб дшахтиоруп џьара напыла ҳәа. Аха уажәы зегьы реиҳа еиҳа уан лахь сиасыр сҭахуп. Уи Саҭанеи Гәашьа лоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Саҭанеи Гәашьа Сасрыҟәа иан лоуп, аха убри аамҭазгьы абри Нарҭаа рҿиаамҭа, Нарҭаа ирызку аепос аҿы ихадоу дарбану, Саҭанеи лакәу, Сасрыҟәа иакәу, насгьы анык лаҳасаб ала акәу, мамзаргьы ҵакыс иамоузеи абри Нарҭаа репос зегьы лара Саҭанеи Гәашьа лхаҿсахьа? Наукатә бызшәала ҳцәажәозар, ара хадара злоу ҳәа, иара сара Нарҭаа репос зны-зынла ус сҳәалоит, ари аԥсуаа ҳбиблиоуп ҳәа, избанзар аԥсуаа идоуҳа, идунеихәаԥшышьа ганрацәала изныԥшыз, ицәгьа-ибзиа зегьы-зегь аазырԥшуа иреиуоуп абри абаҟа. Ҳәара аҭахума, ари аепос аҿы хадара зуа Саҭанеи Гәашьеи Нарҭ Сасрыҟәеи роуп. Избанзар, акы дара рхаҿрала ара ианырԥшуп анкьа-бынкьатәи аамҭа абри матриархат ҳәа изышьҭаз ауаажәларратә ҭагылазаашьа. Ара Саҭанеи Гәашьа шәиуаак дранны дыҟоуп, хаҵа длымаӡамкәа, хымԥада, ари нас иара Нарҭ Сасрыҟәа иишьатәу уҳәару, иашьцәеи иареи ирыбжьоу ахҟатәы уҳәару, зегьы-зегьы зхылҿиаауа убри ажәытәтәи матриархат ашьҭамҭақәа роуп. Ари аԥхьан зыӡбахә ҳҳәоз Абрыскьыл аҿгьы иҟоуп ари ажәытәтәи ашьҭамҭақәа, иаҳҳәап, Абрыскьылгьы доуҳалоуп дышиз. Уигьы уахь ҳахьазырԥшуа акоуп, ҳәара аҭахума. Ҳабанӡазрыцҳау иахьа убри ажәа? Иара ԥсыхәа амоума, разҟ амоума, мамзаргьы ашәҟәыҩҩрахь ииасын, убраҟа уа ушьҭа даҽакала ихәыцуеит, ус ажәа арҿиара ҟалаӡом, избанзар ари иара игәынкыланы еиҭеиҳәар акәын, иара иҳәар акәын, арҭ ирыҩуеит, егьырҭ аԥхьоит, иахьа аразҟы шԥаҟоу? Ҳара ҳхәыҷқәа ауаҩы дзааӡо ажәоуп. Ажәала дааӡатәуп ауаҩы. Нас ашәҟәқәа ҭҳажьуеит, егьиуеит, аха зегь акоуп, ахи аҵыхәеи аԥсуа хәыҷы иани иаби ибла наахеит, иибаз иани иаби рыҩны идәылигароуп. Ихатәы бызшәа иаԥсшәагьы, иаԥсуарагьы, иааӡарагьы. Аи, иахьа ус иҟоума иахьа? Иахьа ус иҟагәышьам. Иахьа уажәы аԥсуаа беиараны, малны иҳамаз, иахьагьы иҳамоу ақыҭатә культуроуп. Абри ақыҭатә культура ақалақь ахь ииасыма ҳәа ҳҵаауазар, даара иуадаҩуп ари аус. Ииасыз шԥаҟам, аха ақыҭаҿы ишыҟоу еиԥш иҟаӡам ҳара. Ақыҭаҿы иҟоума? Ақыҭаҿы хымԥада иҟоуп. Хымԥада ақыҭаҿы иҟоуп. Ақыҭа иахьагьы ахәыҷы зынчала ашы аагара агәыла дыршьҭуеит. Иашаны. Аиеи, зынчара ашыла аага ҳәа иарҳәоит. Иахьа ақалақь аҿы ҭелла агәыла-игәыла ишеицәажәо ҭелла уимоу, аиҭанеиааирагь аквартирақәа рҿы иҟоу аиҭанеиааирагь рыцәмаҷуп. Убри ақәраҿы аԥсуаа цҳаражәҳәара царатәы дыҟоуп ҳәа анырҳәоз ақәроуп. Иашаны. Ари ахәыҷы дхәыҷуп, аха цҳаражәҳәара царатәы дыҟоуп ҳәа. Убри дааӡоит, усоума? Хымԥада. Валентин Асҭамыр-иԥа, ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа иахьа уабанӡазааигәоу? Сара, амни ишысҳәаз еиԥш, сины салкашәазар, иара сыцуп. Санду, ԥсаҭалаша, лхьынапқәа, лхьажәақәа инадыркны, сара исыцуп. Иахьагьы сжьа-сда иҭаныҟәон уи ажәлар ражәа. Вот. Саргьы цәаҳәақәак зыҩуазар, иаҳҳәап, апоезиаҿы зегь реиҳа сзықәныҟәо, ҵыргәас исымоу, ҿырԥштәыс исымоу ажәлар ражәоуп, ажәлар рпоезиоуп. Адунеи аҿы хәыҷтәы шәҟәыҩҩцәа дуқәа, Корнеи Чуковски, Самуил Маршаки реиԥш иҟаз, иаарыҩыз зегьы-зегьы уасхырс иамоу жәлар ражәоуп. Иахьа, ус анҳәо, уара уазхьаԥшуеит, еилыскааит, ус иаҳа ирацәаны иазхьаԥшуа ыҟоума ҳашәҟәыҩҩцәа рыбжьара? Иҟоуп, ишԥаҟам, аха абри ҷыдала афольклор иазааигәаны, афольклор уасхыр рызнауа иахьа шамахамзар имаҷуп даара. Уи бзиоу ицәгьоу? Ирҳәоит, алитература афольклор иазааигәамзар, шьаҭас иамазар ҟалоит, аха иазааигәамзароуп ҳәа, нас, уара ухатәала иурҿиароуп, ҳәарада. Уи, нас, изықәҿио дыҟоуп, изқәымҿио дыҟоуп. Уи аҟнытә ара аҽԥныҳәагьы узыҟаҵаӡом, уи иаанагаӡом, иаҳҳәап, иара афольклор дазааигәаӡам ҳәа. Иара изгәамҭаӡакәа абри аӡиас анаҟәоу аҟынтә ишаауа ишаҿыхо еиԥш, ани ашәҟәыҩҩгьы уи иара ицуп. Даҿыхоит. Хымԥада. Еилыскааит, даараӡа иҭабуп. Уара азеиӷьашьарак умоума ари аҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рганахьала, иаҳҳәап, аҿар рахь, иаҳҳәап, ажәлар рахь, иаҳҳәап, ателехәаԥшцәа рахь? Сара исҭаху убриоуп, абри Нарҭаа репос ахәыҷқәа рзы ирмарианы, адаптациа зуны рызнагара ҟаланда ҳәа абри сазыгәышьуа сыҟоуп. Уажәы ҳашьцәа аҟабардақәа рҿы уи аҩыза ашәҟәы ыҟоуп. Иашан. Ианиааз Корнеи Чуковски абиблиа ахәыҷқәа рзы ирмарианы, ирманшәаланы еилыркаартә иҭижьит. Убыс иҟаҳҵароуп сахьала иҩычаны. Иара Нарҭаа репос адагьы ҳлакәқәа сахьала ибзианы еиқәыршәаны. Урҭгьы ирҭахуп адаптациа, ҳәарада. Нас Геннади Аламиагьы иҟаиҵеит Нарҭаа ртәы, еиҭеиҳәеит, ҳәарада, егьыҟоуп. Хымԥада, уигьы сахьала еиқәыршәаны, Геннади Аламиа ииҩыз, иаҳҳәап, қәрала иаҳҳәап, абжьаратә школқәа рҿы иҟоу ракәзар ҟалоит. Егьи иаҳҳәап, аиҵбыратәи классгьы изааигәоу алакәқәа ыҟоуп, агәыбжьанытәқәа, аиҳабыратә классқәа зҳәаз еиԥш. Убырҭ зегьы ақәра уахәаԥшны, адаптациа зуны ахәыҷқәа ашьҭԥаан иаԥхьалартә еиԥш. Иҭабуп даараӡа, Валентин Асҭамыр-иԥа, иахьа уахьаҳҭааз. Бзиара шәақәшәааит. Бзиара уақәшәааит.